Tem um tata, tem um tata, tem um poeta coro, tem um tata, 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 tem um poeta coro, tem um tata, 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 tem um poeta coro, tem um tata, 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 tem um poeta coro, tem um tata, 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 tem um poeta coro, tem um tata, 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 poeta, tem um tata, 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 poeta, tem um tata, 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 tem um